Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолатӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахастой фарон. Ацы аз та скъоладзаутӕн фӕлварӕн архайыны бар ратдзӕн кӕронбӕттӕн ныхас. Сараздзысты йӕ 13 февралы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Повторим структуру нашего экзамена. Давайте вспомним, что часть первая состоит из двух заданий. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Сӕрмагонд чингуытӕм гӕсгӕ архайынц текст аив кӕсын ӕмӕ йӕ сӕхи ныхӕстӕй дзурыныл. Кӕронбӕттӕн фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй кӕй ратдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Нӕ кӕрӕдзиимӕ къаддӕр дзурын райдыдтам, аив ныхас арӕх нал фехъусдзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фӕлварӕн нын ратдзӕн хорз фадат аив дзурынӕн, нӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ дзырдтӕй ӕвдисынӕн. Февралмӕ мӕхи афтӕ хорз куы цӕттӕ кӕнон, уӕд мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдзысты иттӕг хорз. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн кӕронбӕттӕны ныхасӕй фадат уыдзӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Ис дзы цыппар хӕслӕвӕрды: текст аив бакӕсын, хи ныхӕстӕй йӕ радзурын, стӕй ма дзы цитатӕ бавӕрын. Пъланмӕ гӕсгӕ монолоджы хуызы ӕрныхас кӕнын ӕмӕ ӕвзӕрст темӕйыл экзаменаторимӕ аныхас кӕнын. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъоладзаутӕ сӕхи ӕмбӕлгӕ хуызы бацӕттӕгӕнгӕйӕ кӕронбӕттӕн ныхас ӕнцонӕй ратдзысты. Мы, учителя русоведы, Мах, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ уыдзыстӕм эксперттӕ, сывӕллӕтты ахуыр кӕнын фӕлварӕны сӕйраг хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕмбарыныл. Уыимӕ ма не ргом здахӕм фӕлварӕны рӕстӕг эксперттӕ скъоладзауты зонындзинӕдтӕн цы фӕткмӕ гӕсгӕ аргъ кӕндзысты, уымӕ. Уый ӕнӕмӕнг ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕронбӕттӕн ныхасы сӕйраг нысан у ахуырдзауты уырыссаг ӕвзагмӕ сӕ арӕхстдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕндзысты ӕппӕрццӕг кӕнӕ ӕвӕрццӕг системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис 19 баллы, фӕлӕ фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттынӕн уӕвгӕ фаг сты 10 баллы дӕр. 13 февралы фарӕстӕм къласы кълӕсты ахуырдзаутӕн арӕзт ӕрцӕудзӕнис кӕронбӕттӕн ныхас. Кӕронбӕттӕн ныхас арӕзт цӕуы, скъоладзаутӕн бар дӕтты паддзахадон кӕронбӕттӕн фӕлварӕны архайын. Ныхасмӕ цӕттӕ стӕм, скъолаты дӕр куыст цӕуы. Мах ахуыргӕнджытӕн сарӕзтам уӕлдӕргӕнӕн зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ. Кӕронбӕттӕн ныхасмӕ канд скъоладзаутӕ нӕ цӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты дӕсныйад уӕлдӕр кӕныны институт аразы семинартӕ. Фӕлварӕн сывӕллӕттӕн цӕудзӕн сӕхи скъолаты. Эксперттӕ дзы уыдзысты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, экзаменатортӕ та къласимӕ чи куыста, уый. Хъуамӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фӕлварӕны рӕстӕг ма тыхсой. Школы и образовательные организации, они, конечно, готовят. Скъолатӕ ахуырдзауты цӕттӕ кӕнынц, аразынц сын алыхуызон психологон тренингтӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ цӕуой фӕлварӕнмӕ. Уый сын баххуыс кӕндзӕн кӕронбӕттӕн ныхас ӕнтыстджынӕй ӕмӕ ӕнӕнкъуылымпыдзинӕдтӕй раттынӕн. Самое главное для школьников в этой ситуации – это преодолеть свое волнение, настроиться позитивно. Именно позитивный настрой позволит преодолеть легко и с интересом эту ситуацию собеседовать. Фарӕстӕм къласонтӕ кӕронбӕттӕн ныхас раттынӕн курдиат хъуамӕ батӕттой ӕртынӕм январы онг. Ныффыссӕн ӕй ис, цы скъолайы ахуыр кӕнынц, уым. Фӕлварӕн сараздзысты 13 февралы. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр уӕд сбӕлвырд уыдзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.